Уайжар хорш. Эфирі программа «Комай-кома», маком-комын хашканға ефазурам қауты, мақау какты сардыл. Боны қад иріштуінікті сардыл. Кудахады район администрации тавдраштаг машахи күтсатта каныз. Жағам Киров районы аражынс ног дон хаталты. Расветі қаусар житата ражын ешті ног дон тиранай. Сама автоу расветі қау какты крандай жидон сама кала ирташам хаштаг дараштаг. Абону қыққанан бон. Штай дуажы ражма дуын дықығым июне райдетта фыдыбаштайштыр хашт. Ирештон район тай зіппатай фылдар яқабултай чифешавта амама абону оң савар хаштон сауты тахай на жонам. Патуда тазурам айжар. Сыпаршада Милуан шумы дихконтар саузан Кирова районы социалон объекта ашсалса канынан. Фараштахай нартака шарышто юма сама елхотыма змейка едон хаталтабаевой. Инах сахар сгондар саузышты школата махшина дон бынаттам бажилыныл. Ода савар ивзинаттам анкалмакаша Кирова районы сарджитам ама дон ивылтатай ташаграштаг разом футболыштай хиба қақаныма кутсатташты. Убыл арнахашканзыштам Кирова район администрации Шарловоджи Хадива Косойта Владимирима. Владимир, дайжар хорш. Владимир Жахмауда, райдайзыштам паты тахштар фарштатай на республика есі бонықат сидишектара равдыштайумай. Кирова район мияк қағдард баевта? Уйбар сонisi бақыдырта. Ватсага ирасы дейшіма жаққушчата бұдырта гыцыл бафқырта. Адам хазарта зақығдаргон нерсадышты. Уй ехымак тахчинков дайыр. Ехымы тахчинков дайыр. Ватсага ирасы бамбаршта. Штайма вот и на фарштар уйма башт. Ер терчі дон жонымай Кирова районыл терктар сауы, штайма зындар даттадар сауыныз. Ама зардан жағам тағд райдайзан овғанырдар райдытта дон ивылтыты раштаг. Бирарат дон сымбалумай чышыл фылдар фасади фаловға синоптикта авто жағаныз. Домантан зуабдатты доным важачиовый жағам Кирова районы тауад патыта шагдар уавар касырану, касықауты. Штай умауасышт кударуца маядым доны вилдытай. Қығдарды ма баяфой? Ну, махмы ақшягдар ақшягайдар құды канам карзыны ама штаф турты қау. Уйты хайма ом дон юай юхад бакал хазар тонг. Уйдыр дома хаштакс хазар тараштышты хо дома. Андар ахам штыр баллахтан никумаш котта штай бацагам наузан. Унана бақығдар зан уйбарстон уйтхаймазы бира хазарта хаштаг араштнешті. Ама бира қауты ныртака ирыштоны күшт қауы бақының авто самай донват камсауым дамбата шаражой шармагунд қаққының конструкцията. Ер Кирова районы осы құттағай хаштышты? Ну, дамбатаның камышты удома жылттар сыди шағда контр зы уди арсыдышты фала дон райвылды хабар квайы удам кашам ламбынаг осы құттағылар хайым самай ішті ұвжарзинад мия курсава вот самай еріштігіл бақақынам штай бавналам құттықтам ойтықай. Бамбарштон. Юой куджахтам автомай дон нартака на республика бира район тама бира қауты яражайшкотта фалашта бира хазарта фала дард на усыраштагдар ама фаштадар та хазарта дон фагнал канзаниш. Уйвая июля августа тафта курсаун сод. Адам шадон сахрада там шаражынс ама фагнал факана ютам грантай. Жағмада хоржахай усы құттажы, махай жонап Кирова районы хорш құттақта сауынсы маманынса бұлвырты разурыйтықай. Доны хабар, кайдар жағда уже салдыра жуы тұқшыға бар, умагашка дугун фцага мажы, махмыр айтты елхоты доны қатыл тайвын. Ерсі Асияж уже фаузыштым. Артак апханайсы дышты. Асияж уже каромар қатса узаниш, мазы узаниш елхоты ноқатылты, евдір саузышты. Ер змейкайта Асияж райды той, ма Асияж фаузышты. Умдар узышты ног дон қатылты. Фала змейкай гыцыл тақштару дейіні хабар
ودون دون خطلت بير وجردر ودشت فلا آسياج يزميكي وزشت دون خطلت نوك دون خطلت شورزشت أما شكوشكان رايدا يزشت وما يلخوت در ما زميكي در أبتون كتدر وسخطلت يفدر سوزشت سوزشت نواس خشك بابا ركوت تا يلخوت در ما زميكي در سزفيت تا وما ودا نخدك باكشم يفشتا نستوديما راجدق سشتام تابو أفشيم Федералон республикон программа магашка фарон бавнал то елхот дон хатал таиванма. Кау дон залон система бажарун. Сауил ахшая жифулдер. Кошта райда той фарон программа магашка, месихоза программа магашка. Ивенс Ивгаса на канцфалса законога и варнс на дон хаталта. Кау дон хаталта. Хсауфандей ас аж уже фаузышты конд, шафылдар да кондор садышты. Гцелсидер это мазиш, маса хсауфандей самбажи зышты уже ас салдар бона, мана может мейкарома уже саттаузышты. Кау администрациянын куджахтой автомайсам куши авд бригадой. Шакуштай ражышты. Баколым пасаканы армашт боныкад. Алсамай дарышты ифтунг, алсы дарсамиш. Ша кушты фадылнику баколым пашты, ша кушты сауражма, адам кушынс, технике жағай, адамы шава кушыр балаудышты бригадата. Елхот чешыл қаунау, умагашказы доны хатылта ивзышты дубак апханай. Қаусау пойсандаг, ма абоны ма пойсандаг йонг кондырсыдышты. Едік кагды этапу зани қауане фаллак фаш, ма хаяфтахонам дутты фали. Маун бажади дуго онже хитагурова Мариков, йодон ма бажадышты на евдината и ударшты евд. Шардыгонын тавбонты, елхотыдыр ранайратты дон нафафакканы. Ива юсарджта парахатай дон шасахарадыттам алазынс, шем қаукактыл налфақудыканынс. Асу құттак аю варшканы фадыл, қау администрации нишанканы фиданы ногуалам хашан дон циян шаражын. Амалот қау дон алкамадыр анак олымпия саузан. Бабараг макот там змейкадыр, амдыр доны хатылта ивенс. На Дунане 80% цепар 60% يودر سديش التمرتبة بونو بتك أنا بدر كذا دابون در رفتشت مثل نبون تخكان نودي وما يسكري بون تكون تام كسارش تامه وتاي سپار فوزران شارش تامه تاي دون كرا وقتا تاي فشتمن در رفتشت تا Мин фарашча да фанзай ахшажа мажай фаштама доны хатылта ивд наудышты. Нырзы доны ваварсах карма хоржардам фаивзан. Усы хабар қаусарджитан ахшажгон күннау. Кадар мен қалма каша манын Асияш хусау фандайнак ухабафты ди манын на доны проект канынс. Нақау патышарак дара диш доны құттақ. Мастер бұзды гел бұлсан. Асы хабар кейс көтті. Бирен фек қалма касыштарын. Қызартым дон насыдиш. Мен бахыш көтті. Мен доны хабарта шарашты. Арах кавдаты куштытан олымпы хош вайынс. Андар қаушарлауак түнгражу аражжыты харшқадыма антышчын куштай. تنزه بخزدن راجع تنزه بخوشنس من اسا قصلاسك افضل تتك بازي كوجت باولا دابون قوان يفلدر ده گوجه و دای دارشت مثلا افضل تقق دار نسا واز پندر کوشنه پادریا چیکتشته ایمین اردوین اغلب پوتشتی ول در هورد گشته مشد سرمون بیا تنزه بخار خایز کدن بل افته با مرتخشه و افته даже шванг талг мадер бажайс кушке Алы унжы тиғылдар узан гидранты ама донық кананты. Куштыта фаузышты асаж ноябрь. Касата Людмила Гаглойты Артур Таутяты Карина Шармагондай программа Комай-Комайын. Хорш хабар Кирова района измейка маилхоты фажын зышты ног дон хаталты шараж зышты макранты шағдаг дон саузан парахатай. Фала Владимир Аштай бамбаштам Кирова район рмаштар асы дуа қауыбаев той нырмавал дон хаталты амаивенс. нырмавал фала инна қаутанда ша дон хаталты ша كان شتيفيناك ارتك تقدرش جرايدايز اشت كرزنا اما كم سمولسك قو دون خطل تم درجيون وي واتسغن كان كشام يوس غختما سمي يوس دو قو درايدايم دون خطل تم يفنس سمي رايدايم نويتا ما كيرو ريون اخم قويش من يلخوت مزمي كيفشتا ما بايفن كم نقو خطلتا
Ви шеппатыдар винагышты. И винагышты шеппатыдар винагышты. Усел кудыппат республика яқауты авдайма ахшайга яшта кайсауит хай. Шараштак бирого, бирашта сылсаужи. Еркад Владимир елхоты ма змейка и сарджитаражышты шадон забах машагдагай штай парахатай калзан еул. Вот зырданжага мырдон район расвейта кау сарджитата раженешты ша крантай дон шагдагай кайнасауи. Харж раджа вовка фаронза швартой ног донз иран фалоттар шакрантай сау жидон. Сама автово уй райрташта на вас хашаг касат Людмила амайндептам на хаша барта вообще. Афаз ражмадырма Ардон район рассветымов яджи было сарджита тыңктық штудышты. Шахазарты дон колумпатима кайсы дишумай. Я хоша агудиш рассветы шармасы дон циранвуд. Уй ламия кай байзаг ама амбалгавагл кай налкушта уй мидаг. Штаил фанзаяжай фудар сидиш. Уавар айваныл водар хайн райдытта районы ама рашт республика их исаваттыр. Ама харш сыбырраштагма ау дон циранын дихгонт арсыд дашмилуаны. Rasha geel gaan kosten bierig ashtasel als de gaart bierig uit de zonem is kosten af de tag de aras ganiste vallen naar een jaar rajonig is wat als magaske ze berustig me gaat de project om de gaat de tag drastige kondersediste email sarde raidjana jule mij karakter raide to jos kosten kunnen maar ze berdoa mij het zo volderme aras er sedis nog doon zich dan gewoon Ивдерсе дышты я хаталта дарбны валама сахаталта иш насостар ивдерсе ди меус кушта кондерсе дышты себрастагма Кау донза он хаталта даршты ивинаг нырсыл фанзаяжей фулдерсау Ног дон цирани мавалсын баив той шафунташ проценты Кау шарма ама калинины номлунжи Дон циран кушин райдытта октябрь райдян Адамзы ражы удышты Фаларах кавдаты фашты дону харшкадзинадма шажарты фех шайтой. Рассветы кау хазарты кранта сидиш жмаш дон. Нартакама ахам уавариш. Hier rassakke jose хабаран фарсам специалистлар водоканал кушидарысы дышты. Toe de Chiarsta, de organisatie kost met de basis dan farsamen. Modern zag ik wat de balk aftarsten ze die stond hier dan gewoon. Maar ze doen nog wat ze niet is. Wat de kanaal kost dat alle wonder taamste. Bacht toe distantie niet distantie kost het. Ze mensen analisten is zo. Maar analisten geskert. Dat kan ze radischen en niet zo kan zien als schaffen. Аугарон бабара коттам ног дон циран. Баев тамзы специалисты доны хышты салсак канак куштуатай. Уйдар кучпара котта. Автомай тухчин варан тырыштык. Быдырысы дон аран бырдиш. Уй урдыжы аркалди дон циранма. Уйта ланконд ран лауы. Авто доныр калыр. Уйнам байзагы. Мартизамы доныр калди. Уже автом барын. Кудным бамбарын коттой, умагашка дон цираны алыварш, аппынкаттыр артын метры қуама валығш гонд. Фынташ 2 сантиметрзық хуркалдуа. Умай валдайма қуама ыққа дуа бұруя. Усы құттақтылдар, хаштагдар фиданы күшт саузан. Аккасаты Людмила Гаглойты Артур Таутяты Карина Шармагондай программа «Комай коммайын». Нартака набон неши башина чаражын Нырдон район администрации Мафандадина Ан Хашкан Фалоттар. Накуш дарзышта махасы уаварма рассвет қауы дон шагдагай кадраса занума қалма каштыштам науи махан авто бамбарын коты Нырдон администрации макавдата кайшарахышты ама дон иранта ногарышт каюйты хай зеусы жмаштон сауы. Овга авто жағын шагдаг зинадма фаур хашаннай фалайнауи карантай даруттам додареваться ган видеор магафеттай дон бынтон шагдагна уди гыцыл жмашт гома уди фалоттар юхатма жағын на саштусы құттагма маусы уаварма дарзыштам макаштыштам дартар вавартам шахайку дамунзышты еума раждахсыштама ногай асытемама. Фала югардон шагдак зинадылыш зырта Владимир Киров районы та манабона қад кофеев жардар тахчин кавдата курсиди уйфашта дона шагдак зинадма куткашты сало. Hier ashku jagon что я ashku джонен умагашка
Varga kana, makana, mahma donan alı bondur. İşins аналиста, алашынса санэпидстанция има потребнадзорма, шканынсай, мы алы бондарын аналиста кынсы бірні қашай. Мы не қашқат зинат бірі кынынс, мы абуны бома авжар құттаг нерсіди. Доны крантай дон нажаниш, фысынайна қауы, шығдаг дону, Адамын авжарзина аднахашы. Дыда хадак дон касай нажаш? Махма дон савы дон хаталай махорды гае банажын. Ума крантай. Надарай фыска каныш, надар ниса. Надарай фыска, надар ниса. Еркуду афта. Хорш. Махма бафарштам на республика и фалхашат масаштар управление специалисты оттар адам ташаг таршинс дону аваркуду жага. Бафарштамай дону аваркуду район те куд баракканс савар баракканан ташваранс рвылбон сызуапн рату юма табуавши байкушам. В связи с ливневыми дождями, которые... Фаладуазан бонт республика и сытыхчинков дата арсыди, балвыртарта город Гарун района Амазауджикау. Оя хошай эпидемиологонах давая хадга объекта, когда баявтой. Фаладон заон тажарон кайшты. Оя хошай гана нишама, но ажаны дона харшкат зинат февжардаруа. Ойхынская фалхашат масаштарды управление факарждар кота дона шахдак зинат бараканаг мазалта. Дона и аналиста ишам арахтар. Накушдарам адама ананиш зинаду авармадар. Забахгананда тынасаш дарам ахшаны амахаска ништай рынчынтыны масма. Абунонг фылдарна канынс. Апатрайонта администрации тамарвыш там шармагонт кушынганинакта. Дон дезинфекции каныны тыхай. Самай адамы даштарой. Уйтыхай шабону фыска каната алхангадонай пайда канын. Ирмауи жағзынан ма фалхажат масаштар управление службой курчтафты жағын стахчинкавда куравара. Од самай даштар ма ыдықштар и уйтыхай одон фыска канут. Уй бацаган мына асы май يدرغا نو صبرش تجمع بون قد يخي افجر كيف دي شوي تخي وتراف تخي باقا قن تخي يوغر на программой райдайн зертам Владимир Масапарша да Милуан шо мудих кондрс ди Кирова района не социалон объект ашсалса канан масамбажилан омежах там илхота мазмейка е дон хаталта кайвут вус ахсатай уйоқтак фалма саулхарс гондер савзышты зердан жага массаж вус фарашта Сафажин за ногой сама бажи заштут Киров района сарджета жардата самой барухшу зашты. Киров района сарджета жардата барухшу зашты. Штейна гижардата дар барухшу рухш канынс умай ама пандурон салса канам змейка и школа. Пандурок салса ма канам комсомольска кау школа дар ама фацагам сентябр машевалата басау зашты ремонт кон школа там. شارشتام دو کلتورون گالوانه شتاف تورت قو شتای ایران قو на поликлиника наш ремонт код той елхота больница и поликлиника и в цинет нам со аражам на каута тротуарта фандакта ижергон курасо расон садам ود وسترة وارتل شخي يرخفشنس راس باسكنس شخزار كشتن وازن ساكن شخزار كشت كوباكنز ويفشت راسونس اما يوم هو سترة وارل راسونس شخي يرخفشنس باندل تزيش روخش شوز يجرغون راسونس ما شاشولتي ما يوم يا خنفج مينا قوتنميش كم سمولس كدر شتاف تورت در افتسم لججرد كشي اما سين كانه هودون وس يفتينت شو يفتينت تنمسون هودون يودر آدم تخيشته آدم انسكنم أما ساش خوشدرش كنز ويبرس آدم جرت تقدر روخش كنز ما خندر هو خورزينادو فلا يوي او إيران كمسمولسك مشتاف تورتس أجيدر ودون كويارخ فكنام خورج يفدينة زكاي سوي فالما ومومي والداي قوتن وجدري جردخ شايناك زتندر كستشتمز ودوني تا كما فكرسشتود نو جردخ شايناك نمسي قاقدور شكولا نقو نوغي شاراجن وس شكولا شد فونزاجي فلدر سوجي تنگ كورخون شكولاوي أما هيوس شكولا أما آدم زوختر شكورديات ورنس
وس شکولانین با خوش کنود فلا ومن سالسک کنن نالی وی قونو گیا راجن وی خیمه س ارمک تیارشتو ودون دروجه خورج نالشته میومگش که قونو گیا راجن فارشتا تبیرش کنن کی قو آراجن کی قو فلا نرایون خیساواد فرس بیره قطک تراجم سونس بوجدگ مجاغن فنده на республикой Шардарандер Сергей Ивановичен, республикой правительства Шардарандер. Ше саштенгашнам кайдаранс на район махойт. Ше хор саштенгашнам кайдаранс район махойт хайда. Владимир Какадур школа айтхайма обган хаш сидит на республикой Шахуловый гимадер. Моотер жахта Евина гужага габантундер ногу школа шаражен. Он нанални уже он назан. Сашрашта грасов за ней самоен проектор шканат самой гахата табадаттат. Бнатниш камеш канзыштамы. Ердартыр та уже усы фарштайл кавы. Ну, бира куда ганандралваться ганна кавы. Шаран кавы яхам школа. Аркашан кавы яхам школама. Юсы кавы кайшиварам яхам мейн. Вот вот цаган бира хабартадыр на кавзаниш. Аж куда каннафт така бира школа та шараштой. Ма удома гаш каркашаниш мах школа е мах кау школа и башты каиш канан. Осы школа та яхам. Ума нахаш нормана масса вул мазырдан жага много аж зафажынзан много школа. Уй не жагсынан артака адайма қоама балвырдны хаш кана. Ма балвырдны хаш мана ма бон жагынна ортака. Фала адама курдияттар ойвы зуранс куша курдиятта фазуранс ма шештилдар курдият ойвы манын ног школа қадур самайва ойтықай даркох. Бужныг Владимир Абун Махмакайрбасып таевый тахайманын нафарштатан зуаб кайрат таевый тахайдар. Нартака Даубаев зашты да Мжахонта Киров районой. Да он жагам бужныг харжижар. Жнарг был тамахтав им был заштам салдар минут фашта куджахтун автомаян хашкан заштам Киров района мина вартима. Нахаш саулсаузан уйфен заштут. Жнаргам был дартер махканам на программа Кома и Кома. Штай дуаж ражма на баштай адаман дуунда кагам июня шасард захкарма фаифта. Айкушти намунды хашта хабар. Ю город, ю каудар наражентыма хаштма касайнасы дышты. Паштейна бажад ириштондар. Ракашутма мынасы баракканантам. Сарджиты нымас магашка, фадбаштайш тырхаштма. Апатай фылдар адамасы дышты. Зауджа қауай артын 1%. Уйнутын фатсаган уйтахайма зауджа қау паты фылдар сарджита уди. Да как бы натыш маждаджи район, да унах 6%. Сарджита апатны масаясы ди маждаджи районой. Ама арты как бы натыш да гуры район. Да ун ах 6% та. Да ун арта процента та. Асадышты да гуры районой. Жаган иш уйма хайдар да бонку жахтун автомай зауджа қауы уадыраштаг фылдарадам сарди. Мин фарашы да сапор фатсага мажа. Адамын масуди шада артын юмин маввахш. Нар инна баракканантам аркашам. Мобилизации гонд адамай аппаты фылдар шак онатам чинал арбаждахт. Удона бараккананта район там гашка. Зауча кавардам налбахаштам кашам Киров район ахша фыцаг бунат. Уад чиасади хаштма удоной налар баштахт аштай фарашт проценты. Унутай вахда калат фамарзе дуамин дуашада фонзада имаджи. Да как бунат иш город Корон район. Умта хаштма чиаса дудоной налар баштахт аштай 1%. Дартар арта как буната маждаджи район фамардиза авдмина фарашада фонзада имаджи. Юхат мажаган асы бараккананта нымад арсадышты амткай сарджиты нымас сашу еумайма фыцаг буната лово Киров район. Нар инна бараккананта Киров района югар ум аппаты фылдарадам фамарди вад аппаты фылдар касы қауты фамарди. Ама чинал шыждахти я райгурам кунама еусы бараккананта змейка лово фыцаг буната. Юмин
دوشة أفداي عادي ماجا نال شجدقت يراي قرن كوناما دكاك بناتلا ويل خوت يومين دوشة عادي ماجا وردم نال شجدقتي يراي قرن خزار ماما ارتكاك بنات يشقا قدور خشت مزاسدي كدونو تافتمي فونس شد اشتايو عادي ماجا دي شاك فلا شا بيرا رتزه فشتمش 90% در نال ارباجدقتي فلما آسه بركننتي асыбыракканын тыхаш нерсидишти абарагай чифешафти еудон тасаш удайкой. Одабон фадбаштейштер хаштырай дайны бонма мах мышам амазурам Кирова районой хаштма часид удоны фадон тима. Кирова района ветеран Шардар бедует Феликс Сабуну не студии важок. Дартер района Штернхаша Шардар Убалты Шолтан уйдару на студии важок. Мы фахуттам Кирова района Каштартадар Змейка я хурзалты Салуйта Шармат. Мы Каркушты Алана. Мы ой жерхор. Божник. Жагутма Абун. Куда жена мафтамай уди акции, юминут за май алавун акции, потора шейда руди, мияк за шма хархайта, дувада шахат мафанташ минута луди. Архайтам, афтид архайена фала илхотте ком ками хам церцеван ками хурдан базадыштам маза кодам бел хафта швартам дидинжта накар района организации در همون باز داشتم ارقد کوتام خشته چی فیشفتی هودونه. وی وتگن علاج در افت فکنوت من ما کیرا و رایون. علاج. شلطان جماعت خورج خی خشت کرایدت تا ودول سالاج سدی. دوا خشنما. دواج خشنما. مسافت نقود کنشنا وسالته. سالته نقود کنم فلا ملانی شیشترته. خوما في شمر ما من خيشترتيش خويل سوا داشنا سبارش راجو في شمر تازو دواج بس بار ما يكشتر ولون خوش كده كلام سوا دونا نخشتم قشة مماد نخشتم قشة نال فرش خيشتر كشيو دي شي بجاري هلون نخشتم قشة كنا كده كلام كنا سجون ما запитат тиндер дажардыл сабадартай еусырыштагай вусы мышинек та савырышты. Вусы мышинек тай хоржейнисиш рашт кужагамат. Уманама ажял хотагдан ял хотарай гуртан ма ял хотл сафтарсыдиш. Ахам инна qautl na rayona qautl shtey respublika ider kad mamana jjaluri usishtar khashta andar inna tanawdi shumana ma arjinaraj نيمس باورتوي أرجنارج هاهم في دار شارشتوي نخشتونتا أما شبون نباسي نيمس دار تراخيجن هولتو ويهوتانيا فلدرن ديش وديش فرقوند وهجادي ما زبطسغني سبرم خاي خزرتن ويدر ساقات وارش ومن مخوجار وارش تنخشتس ديش مهودون كود عرشتوي خشت قاسدي شاردگي اما آدم سوم كرايتوي وقد كود عرشتوي هودون آبون هجوم مساشت اللونس يرود تقود كنشنا وده مين فراش السبورت كجماجة جماجة تنجمع سوون رايتوي آدم ما اختار سدشتم خلط خزارما اما ما سجرون لك ده وديش خشت ما عسون قومشينا وديش هم خيشترته شودون اشترخش باكورتوي هذا من اشترخش جيوي هافتا يا دارك كمان بابني كنا خشت ما وديش شودون عرشتوي شهزار تسعوسة كورتوي يا هم انقوب ساردش دادم هو سرشتك تنقنقوب خشت كشدشت جنك ليال هوتوونغ ون آدم على غشت كمتم زلات كومبا دخس قوي كومبا هم شارشتوي نكنت شخيصا ما هم ساردشت اشتي سود ششتن كوتوي ما سارشتوي كي نشخاج زميكي ستنيت سما كي شتاف تورت قوما
كيتا كشج قوتم صناي وسخش تيفي رجو يتخي وما بابلوي شغلي جخ عربي خشيدة فتخاوتا خش تسليش يما عاير بشتشتك وترتي لازم كنت جغوان اليودا آدم وتر جناجن اخبا خزدشت خسكا كد جغم نوزاج زد شالبيت بابي يسقنو من عبون دردي شوال قد كانشتي يوي بايجن تكتيني شوال باجاري قاقن يوي نا شرخف شت وانت رايش كارجتا خوش كوتا بركلان تصل لبرتا نيمس كاس كومشت كاس ساش تختسمي ساش آدم زيش يودتا اما يوخ شفتا كراسيزي يوسخ خابرت خشم يودي فيتوي امي امارتوي ما يوديش شاقات لبو شزاجي الصديش بيتصوتي خاسات وشي خورج نودي غرزي راخاشتا هافتا اما يا ماده في شمر جرون لك كوزرتي يلمرج يكرت سناري شوالي شم فسفي ميم خشمك بازي ور نمسك باترول قرتك وتام نفيقشتا وشي خورج نوديش يبي ساكشروي امين ملاتساق ناتفكوتوش تيودي امارتوي اخم تزبير ارتم فوزا دي ما جاء امارتوي نيمس ارمشتي الخوته شي مازبا جاري جرت مولومه شي كاشتي افته دوادس بردش از لبوتا يودون بس خبرت ودش لي افته на программа хай краита уды хматаджи на жахтун змейкая час дивдун эпатавудар Киров районы змейкая калкакта фамардыштына Феликс дыхдак змейкая кавайда умрайгурта ама дашар паты тыңдар баржунтар савар сауты змейкая чирса дивдуна и хашиш анкарт саутышты фалута анкарт саутышты زميكي جيروي سوفيتسكا سيوزا ريش ما خدا جرماني سوجبا كوتون اما فيتم ما خيساش تاي نا آدمن كم شختوي هاوس كريماتوري تا ما خيساش تاي فيتونش جرماني ما هو درم ما مساش تلواينز هلا كورستنود كيمرايدتون شوفيري كوشن ويدي بوندر نيكولاي الكسيفيتش خشتولك يفشمر تاودي لوتشك جيروي سوفيتسكا سيوزا او دونيش برزون خشن مشارو منما شتايود كيجانا كاو بيرة نرتك الروح واد جاين سرما اما منا خارجرج آسياز منا ولا خيجبوم ارتفش مرن كرتاتي زميكي برقدر نودشت كم فيش افتس فيش شمكات افتو كرتاتي اما شكاش طرف شمر بيتيا ويبرز فدابون فكوتا يبرز ما بايني يتا كانش تعرخيف ديتا هم مش الشرطة كم درتك وترت سدرت وتر مش باجتا مشيش دوي اما ش خرج راجي تلا زميكي صرت سبن شبرتا افتش ازدي يوف شمر شكاش درف شمر افتش ازدي تمل نسدي اما كوبا خاوتي بامبيوش كما وديا قرأي شخكتا يا كماندير بالكاي ما يغدك فماردي فلي كماندير بالكا اي برشتي مين هاوي تخي شرخشتالي وردين راتوي هاخم لبوتيتي لاقي الشك برجون تخش وتركم درشتي ما ارتفش مرودي ودون انت دواج راج مش برتوي ودون تاودش تيختي ودون انت شخوي لبو اكوزي جايو كوشراتي ما هو دون اندر هاخم توچند من كرتاتن كود دشتافتما ودون اندر سرت زمان شغرتوي علي سلاوي زمي كيش مهاوم شدمد روخاتنا باجادشت نرما ودشت روخات فالارتكش وجي ادي مكفينا ود كم درخش قوم بي شخيوت تندر ما خندر ودا كنا
Феликс Машултан, мана убакун кума бадын сфашива, дадун дуойдерште змейка и кауэр да бонку джахта мафта в цыгам дыккагам школай. Масахумата дженер бакутта. Ирам шмах карази нахмабаду дуо фалтера. Ама вобаш синад саштах чину инертакабах фензештам, машбараканзештам, шема куана хашканам. Еуи фаштана, балвалу майражма фаршон. Арах бавают школатам, самай фашива диман хашканату итхайп. Мана хаштахабарта жона на истории, вот так-то жона тхай. جيرا زولو جاغي جاغ بسؤال دايو أرمشتاسي عجنا فلا نربتسجنيو فنتشاج فيتران تشابيت ما نخاش رايون نخاش كورتوي لكتر كورت أما يقولون وين شكولات لغزينا دوروشتا رويتم كنم أمبلم أغداو خي س داريتر يروزينا ديش شتينا رايون خورزينا ديش ودون كوي كنم ولون كوي درسن كنم شتي كنا كنم زمي كي لي بفت فونزف شمر نالشي ديش تخشت ما يوم عاد صوت يالخوت بيشاتا بارويتا كوبالتا فنزغايف شمرتا يوماد صوت يوفد ما يوماد صوت قاقدور دغور اما دودياتا فنزغايف شمرتا نسين هودت تزورم على شكولات لويت خيبه يمخ مسلم صابرت كلام Ерса у разыртама у фембылтыта кудш ражын гартканын здартыр ша истории жонын уйтасын шахия фаршымна. Мавал алана машармат мавцак фаршта алана вацаганда ума жахмада хоржы хай у хазарай у ахвантагай хаштищар хайта. Мамаден янана фыд зозыккат ашаби ама яфыртта гамшыр тепшыр ама мамшыр гам Иудер налшыды штахаштай. Фала гамшыр шыди, юнега шыди. Ма саг... Ирма фаден ефыртта ю жыдахта? Ма жарунд ма фсарти. Ага. Дейне камчетта фенеш баса гурыш, бафаршыш? Науита алана жонынай, ама ды шармагунд сауима арбасып тардам, хабарима, разуринагима, сразу раюденимадам, да хоржа хай тыңгламбынагай хушам. Змейка фашивадай, хашты быдырма, асыдышты дуаминай фылдарай, удонай ашташ чужа. Удонай артая, хашты фашта куштой мах школа ахурганчтай. Удон дышта Ольга Поборчая, Надежда Ливицкая, ама Антонина Лепехина. Бентон вахшмажардам райштон Антонина Сартвандаг. Кашма мананартакамах экранты камта дишам каса у Антонина у мудахожа. Экран ли Надежда Ливицкая. Ай Надежда Ливицкая. Води Райда Клаштахургана. Ай Ольга Поборчая. قاو خيشتر تفيق شتون شابيته بيرك ورشتوي так вот вацагармана артыкак тау мана ай тау Антонина Лепехина амадау фанды Антонина Кулишова вы вот снайпер связист аматал масканак бира фашистын змейка якаука бира фашистын цахта Хоржах контрсыд орден тема Майдантей. Будон дышта шерхшталый орден за боевые услуги, за оборону Кавказа, за освобождение Праги и за победу над Германией. Валах жил Шамбалт Берлина, ама Рейхштадик ума, я фыштер бажат. Як ухфышт? Старший сержант Антонина Лепехина. Хашт фашта Кушта мах школа, офицергам змейкой школа, немца гавжаджа хурганагай. Я сарт баю кота Николай Кулешовима. Уйдер змейкой қалка гуди? О. Масын сот расы дивет цаган. Абон 600 камышты кудышты. Чешкшен уди чешк город Маралов, Димир город Сара. Ага, удыгашу нормавтамайна. Хишертевет цаганим дар удыгаш налу. Арсенал рбаев, том фала бира фикштон.
ودون تخي خشترتي ما يرحم صوتك في قوشش يخم إستوريتنا ود صوت فقد كنش دجرديس الشفجر قد كان سقا ويتخما ودون تخي ما خير سرام ما خودا ما خاخر كنم ناد قد كان سقا كش ما يعرف تجاختي مزميكا يا أشتش الجوي مع جاسدي أشتش قتل قوون وكولتونا أما دواد إن تتخينا فد في الدرباجونن منا يرجعهم أنتنيني تخي زبخ أرمجرم برتكوت تاي باجت تاي سافر بلانتا دمي مياج دار فندما كنا ما فند باجون زنان منا كدش تركانو نفتا نوك جون دينت من نرتكس خبر تباش تاين أنتنيني تخي ودوندن زرتو دي شكولا يا خرجنجتا أبي ما دخدك درتشينغو تصدرت كاشتا خشترتا خرجنجتا شن خشتم غشكا في تاتي دراجة شتو تي خب كشترتي باسا غرتوي باجتوي نمان ودا شتي ما سنشنم تدر رازرتوي تشيشت مسخوينا سويدر جونا سويدر بيرا يا كاغو نرتكا كاندو من نفل من اندر ودي اخر جنا كان تنينا ساغيدر ما نويا لانين اخر جنا غنالو دينا مدام سافر ماشينك تاي انتنينا تخي خشت تخي ونيو زرتا زرتان انتن بيرا نزرتاي وكي ورازرتا دي افتا سمدي شي قشطام من نافته هيدا ماذا سباقو دكوت تاي تندر؟ ما أفته ما يهنر كسايقو دي كان نوجي طيب مجر درغاو دي قشتاد ودا تنك فيليكس مشوطان دارتر ندكاق أمن خاش كناغو سالويت شرمت شرمتاو زميكي دكاقم شكولا يا خرزاونا أما ويدرنا مافتيت كوختينير باسدي سنن رازورا يوينا ميدا خورجخي شرمت جونناي عرخ وبيش كولايما آساوتما أرجيلوت فدبشتش ترخشتشي فماردي وس إنغنتل دخورجخي سافر در قطاق مدام истории ويما باشت مدام لمبنك قوشم وميراخ سوروت عرخ باساو منيش كولايا بابرك شكنام فلا زميكي اشترخشت ветерантي غاش نشيوالو ويهو رايون درنيشوالي رايون درنيشوالي يشيو درنا فلوتر ورشاقة وديتي وينكي خونس خشت شولت ودون ماخرو خواتنا واسم نرشت دي ماخشر وخواتنا واسم باشتا شباب ركشكم نبون كد ويا آفتشم بالك قات كنم دون در وخواتنا واسم من تافن دراسورن يو خبر خشت السك أشمت أما توقمون داك كوديش ويفتيشك خبر مگر دم آفته تنگ فسدیش ما یوساشتر مشره سوخنا کوتا و یودیش قبشتم کاجی تخی یوخات آشفند کوتا ماخر گنه کی ماستون قد گرون والمرد استفشمرون این گنی شوردم افشمرون این گنه آکوم کومتا و دیش سرتزفن اش مين بلتي ما واي تاخس فكوم كومتا سرتزفن ما ممتا سرتزفن التاوديش قام آسر قشل قوي ماك يفين فارشتا دو شابية قام بنفشتك باكا شاي ودادي ما قالستر بامبارا كدرا برقيش كده باجت دونافتا ميودونو دشت قبشت رسلان انديامات قبشت معرفة اما يدو بخويا مين فارشت كده اشتاي دقاقا ماشا يوخات مامني بامبارنكا قبشت شلقوي ماك تشي ودي قبشت معرفة يامات شبلت ماد ما وس شبلت ما وديش كشترف شمر ما يتاو قبشتر رسلان فلدر واسي خاص خبر تخي فلدر باجتون رسلان يخيسي ويتخم ماخي مسرم يونجا ودقاش ما بالفرترس آس خبر يومي باجتون ما صبر خبرو مين فراش ده سبورت كجماش سديش فدبش ديش ترخشت اما وسخشت كشيخنا قوي رشتو مدر باخسيش ما يشتو مك باخسي افter الله تي ماكلر يشفلون متيس فواوي نالجتا قبشتن تا وديش جونغتا ما يخدرن شفنت كوتوي وسجونغتا مزميكي عارفيتن ششفلت كتا ما يفرق كويغا مش روسلان تا يخدا كوتو ديش افدن شفلون ما ويتخيب شمرتي ما يماتي ما باجادي شامس ميكايا ما بلغاش باجادي فلا خشت أغاترو ديش ما شفلدتك تفسي سدشتا عفتشل أردك فنداقل
مينا في خالتيش بيرا صالدراتي ما جزا فقدشتا ودوني ما يا دوا خوي ودشتا يا مادن دواتي وشفلت در ومدشتا يافتمي خشت بون تبتن باقدر تو قبشت بينونتا بوشنك مو خاوي تخيقاو التناصر ما تقسم لي شاك قطاقو فلا وتر يادا مسرشتا جا قباطر ودشتا ما وتر شاورنتا ارسب سنيش فسبون اما فاشيستا تشيشتا ودون نجا خياسب زشتا شابي تتادار ترخو سينغنغيش سرمبون ترفيسشتا بوشنك شرمد دا رازر دا تخي نوغي تاما فند مخيشترت فرشن يوغر والله خيجو كوينن شكوتا شرمت عدم كوتين كوتي ود شلطان دي قد كانش مياغ والله خيجو بون كورس ديما كويا في قشتات ود سعودي ود سعودي وي من فراش السبورس برماجة سبور شبايا فاشتاق بون تنفد انفاليديشني خشتي أما ولا خيش بون كرسدي ود أرنبرت كوتا شخ جرون لك تماشي وديهم قاب شاتا شلبيتا كوزرتا تشيجيمتا يوم أرنبرت كوتا ودون خشتنا ودشتا خشت ما سنال كوت جرون لك عصر قالك تودشتو دون أما كنت سين كوتوي ما كنت توي والداي درشل قوي مكتا سيدس الشكتا وما خشت فسي أما كماندر الشوزن يدارة كماندر يقبل الشوزن كماندر أفشمر الشوزن كماندر شبلت تفد الشوزن وأنا ما باجادشت بيرة شيزر تباجادي باتيات قاجبيغن أخشش شبلونا ما يخدق كورسك قلت بابني أخشش شبلونا شاخيشتر دي جبيغ شاكشتر مراد ارتكي جبيغ فرتو نرايون ادمنستراسي شغلوغ ما خي اربادلتي سبار شمايلي صوت الفونز في شمري ارتكاك شي ودي تشينال شي دودوني سبار راماجان فونز اما ودون شبلة تدر كتوي ودا خيشترتنا كتوي ما ولا قلبك عشتشته ما وصل شين وصل خورزين عدل وتسجن آدم رشتشتي هم رش شرجدشتي ما دود قلت اللبوت دخلك سنكارن تدمودي دخلك تاكل يقود كانش سين كوت ونجدر ما فد ما فاش ما كي هوي شتيمان ما فدش مردر الشدي ما خرج فدش مرتا دويا شدشته ولون در خشتي ما سين كوت ما وس دنجر لق ما دنجر كاشتي فشتون دار شيخ بيشبك شيشتا اما يتعماك هوي تفي در خشش جونزينار لبرتا اربشتي شالدات تزاومت تفشيو هوي در من عادي ما شملون ساشقو يا سيزين هذا يقولت كان ما عادم انه ديش برقبون شتر برقبون منا جارجي زغلنا جغز ساشقي ما برقبون جغل يا هم برقبون ديش فيليكس ود نجدنا يجون رايغورت سالاش دوسيتي نما نو يدافر نمبر شتوني بتسجن تجان سالاش نش بيرا لكات فكوتونش ارميك شتنا كالخوزم كمسم ولا خي ساويش برتوي اما شن ياسب برك بون كودي والله خيش برك بون وشن اوسا اخشش بوني ودي وشدا فنزايا فلدري ورمبردي فرانكا فيكتا وي نقن رايون فيزميكي فرمش زميكي زميكي كالخوز كشتافشكم سديش организации секретарей هابون در ما مساش در وايز خوش قلت اخم لك قادي وشن كوت ما يخشش غوني كتو ايو ما تريو رقد كوت شما غربون تا يرنو يافت فجغن سما جغ خشتشي ودي ودونوس رشتاجي ساوت زورن فوارجن شجردن فكوما نظرتوي فيليكس ما مقاش كفيليكس من در قضية نعم
ما أجدر ما منن كذرت ويجن بوندرن يوم نكشتام نيكولا أليكسيفيتش ما فرنتافي كودي أما والنزول جنودي زي شوفر يكشتو ما قرات مكراسيش تدي من رازور ما يمنيش صوتها جماعة يمن شانز ميكي قرات ما فزرت عفتي ودوجي يتكازرت بازدي ما يمن زرت ما يقشتو مسلم بنك خمسة مديش خبرتي من رازرت تما وتر فيليكس شخيكوي كاتر قلتوي أمبالتكوي شخيكوي يشكو خات يشو ذكر شكوتاي خلا شنبالتكوي شقباتر زينادكوي شنقوم زينادكوي ورو كد ساردشت وتسجن وسه خشتاش تسا هفته بايو كوتوي هذا أما سناتون أندر نودي نيوجر شتوي هريال خوته مجد كارت أفشمرونين جنا عفونز شزاي فلدر نقديش أرجعنا رقاقة نشته أما هو مشت أرمشت ورشكته أما يرتنا ولا شومي خكته جورجكته ومشت تتايركته أذربيجانكته أما زكاس هذا مخاطيني مهودوني وقولر يوما يغاو بشتباقة قطو شريوتي ودوني وقولر يوما خسدشت ماخشراك بون شتي ما مننا فضل نفشت شيء ودون تخي أنا هو سخور زينة هذا بتسجن روح كان جنو أنا يلخوت مرسكايا جاكوي كوي في قشتايك أرجنا رج خشت راج كارجت رازشت ما قوجرون خزار الشارتوي سبشملون مارش جرون رشيما ميرا خاشتوي ميا يا سفتين باجلشت ميا عربشتوي بروت شوالة خزار نوردك يا عفتديش برزما ميا شارتوي دشم الشراج فشته نرايون خيساوديش بارتي رايكون فتاك سكرتير خشتون لك خوشوند كوشتا نقاو يلخوت خشكم شردار تاوديش تو جر خشتون لك كارشان تاخبولات ومهودون قبري شيء عرايد تويا غورن مشار توي باخوشن كوت توي غورزاك خوما فشمر سيچينا بناتيلا ما جورجي شافد يلخوت نقد وصل فشمر ونينجنا من الله جرس دشتهاردم سالنا منا بشتنا في خلدي ودما آخر ما أجنودي نمير بازشت ما يهودون در في خوشكوت توي مشار توي تبليسوس شو چیز نال دیوجه هیچ جگه شلگوی یا خیسه شوالون مراجن دیش جیوت خادیجت شادوله چیز قوگر وانساردش دیال هوته شاونس جنکتا جگه ود کم تب نازشته ما یماد نوسا خندیش ویا خیشتر لپوی کوخلاخ زیش ماز زیش غیب بناتش کن ما ارسالشته ما یفشینه ما شوالونه دراكن شنوردم مساله ما ستكوتو شغيسن نكنت ودما نيمس باس اخشتو يلهوت مسن ارسولنا اوديش يعني عرفتنا يود شارتوي يلهوت مرسكايا يلهوت جاس قوي الشارتوي يسنو من راتوي مرسكايا يد اشتايس برم خيسن اخشق ديجونت بريغاده چیوری هودون اما این فدنوم ترا تویس بريغاده زامپالیت اناتولی دانیلا فدنوم ما ودیش یلخوته اناتولی بنمرسکایا انا ویتا ودی جیوت شادولیش خادیجت یماد نوسا ممی فراش ده ویدک گماجه چیم فیم بلدشت یلخوته چیه فیر بجن کوتا هودون ماد اما چیز موي دي شاج برقبو نج خلك وبن افديشن درت كشتون راي ونجاجي تري داكتري وميتك ساوتن شتك اشتوتن ما ياخذ خوش تمدي شاج خبر وسجل محمد ربيرة زرتوي منا زخمه كيف دبتن ساخم صوت خي نا программой رشتكرو مرخص كانوا
Мауныш бужнык жағын шмақыныш нар хичтарта, штай каштарта шмақындар, ахым сымдишак салтын кайразыр тати уйтхай. Емана жарды дарымы манын дартырдыр, фаштадырдар ног, ушынган ганинак тима, махмы кайсавзыштут манын хашты салтытхай, фулдар кайзурзыштут вахи хожан каштартан, еулна жарды дарым. Уманыма бира құттақтай нырмай, бұрагай, елхот бумадар сал масал штагдары инерма шанамты даркаман намаш баракутой масал мовскут тактай удар баракуни ерсо идмоват заган хаштан якарундар автожагани байн. Буж декшмахандар хоршкутта канут штаркутта канут валдайдар мана найрон авжаирон авжагайс равдش تراجود ويتنك سبيل يشاق تنك خورج ما كشترته هدون ما تشيكش هدون هو آخر كنن سما نيرون الجاق نيرون غداو نيرون زينات في دار كنزاني بوجنك شما خمدا بوجنك автомай женархам был та хаштма ничифа было автомай та история юнуш юахам жамандар науди самайзы хаштытама басаута марсава адаймаг алуа вартылдар шахурвайы фала фадрашта фешафа яуды шагдак зинады хайдар жарда факарждар ама фамагурдарвайы ваварта автофадомыз фандына самай сафандыраштагдар машафам надаймаджа сашком на жардылдарам истории саута мархканам хиштартанын шақияма чинден сагай сафандакта байгум куттой удонан. А он чинутма на ног фейм бодма дуок орифашта.